Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alit-alité sareng sami, punapi gatra rahina mangkin? Dumogi alit-alité sami setata kénak-kénak tur becik-becik. Kanaungin majeng ring Allah Subhanahu wa Ta'ala rahina mangkin miwah rahina-rahina salanturipun. Amin ya robbal alamin. Galah mangkin Bu Elin mawali nyarengin alit-alité malajah basa Bali, indik kruna dwi purwalingga. Tatujon paplajahané puniki, mangda alit-alité uning lan ngresep indik teges miwah conto-conto kruna dwi purwalingga sané jagi Bu Elin latarang malih ajebos. Adapun tujuan pelajaran kruna dwi purwalingga ini adalah supaya anak-anak memahami apa itu kruna dwi purwalingga. Berikut contoh-contoh atau contoh-contoh yang akan Bu Elin sampaikan nanti. Anak-anakku semuanya, alit-alité sareng sami, kruna dwi purwalingga inggih punika kruna lingga sané kaucap, kecap utawi wanda pangarepipun kakaping kalihang tur nguah teges utawi tatuek kruna inucap saking kruna linggannyané. Bu Elin sederhanakan supaya anak-anak lebih memahami nggih tentang kruna dwi purwalingga ini. Jadi begini anak-anak, kruna itu adalah kata. Lingga itu artinya dasar. Jadi kruna lingga artinya kata dasar anak-anak nggih. Kata dasar adalah kata yang belum mendapatkan imbuhan. Nika madan kata dasar. Jadi ingat sekali lagi bahwa kata dasar itu adalah kruna lingga. Jadi kruna dwi purwalingga adalah kata dasar yang suku kata awalnya diduakalikan anak-anak dan bersuara pepet atau suaranya e. Contoh, kruna utawi kata saté. Nah, kata saté, bahasa Indonesianya sate juga anak-anak. Bila dirubah menjadi kruna dwi purwalingga, maka kata sate ini akan berubah menjadi sesate. Sekali lagi, sesate. Uratiang malih pisan atau perhatikan lagi sekali anak-anak nggih. Kruna saté, suku kata awalnya atau suku kata depannya itu ditambahkan dengan se. Se-nya se pepet anak-anak nggih. Karena ada juga setaléng. Kalau setaléng bacaannya se, kalau se pepet bacaannya se nggih. Jadi kata saté akan berubah menjadi sesate. Mangkin indayang uratiang contoh-contoh sané lianan. Sekarang perhatikan contoh-contoh yang lain anak-anak nggih. Wénten kata atau kruna patih. Dari patih nggih dados pepatih. Artinya pengawal raja. Kata saur utawi kruna saur menjadi sesaur. Artinya jawaban. Kayu menjadi kekayu. Artinya kayu-kayu anak-anak nggih. Lawah menjadi lelawah atau kelelawar. Mangkin nglantur contoh lengkara. Contoh kalimat anak-anak nggih, lengkara nika sama dengan kalimat. Kalimat sané kaping pertama utawi lengkara sané kaping pertama, pepatih punika sampun werda. Pepatih punika sampun werda. Pengawal raja itu sudah tua. Contoh sané kaping kalih, kekayu ring Bedugul ageng-ageng. Kayu-kayu yang ada di Bedugul besar-besar. Lanturang malih contoh sané lianan, sesaur Ida bangras. Jawaban beliau keras. Conto selanturipun, lelawah punika pakeberber. Kelelawar itu beterbangan. Mangkin lanturang malih conto soal nggih, wénten conto soal. Soal sané kaping pertama, pepatih punika sampun werda. Kruna pepatih kawastanin kruna dwi titik-titik lingga. Pasaur kruna dwi purwa lingga. Soal di atas bila diartikan ke dalam bahasa Indonesia, anak-anak nggih, pepatih itu sudah tua. Kata pepatih dinamakan kruna titik-titik lingga. Kruna apa? Jawabannya adalah kruna dwi purwa lingga. Nika contoh soal nggih. Inggih alit-alité sareng sami, sampun Bu Elin tlatarang indik kruna dwi purwa lingga, jangkep sareng conto lengkara miwah conto soal nggih. Sudah Bu Elin jelaskan tentang kruna dwi purwa lingga, lengkap dengan contoh dan contoh soalnya juga anak-anak nggih. Harapan Bu Elin mudah-mudahan apa yang Bu Elin sampaikan tadi anak-anak sudah memahami dan sudah paham atau mengerti anak-anak nggih. Inggih, paplajahan basa Bali galah mangkin Bu Elin puputang dumun, insyaallah ring galah sané siosan iraga prasida kacunduk malih. Salam sukses penuh barokah, salam rahajeng rahayu, élingang anak-anak sareng sami, alit-alité sareng sami, ibadah wantah kunci sukses fid dunya wal akhirah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.